Marine Sterenn hag Enora teir mignonez o kanañ asambles abaoe mare ar skolaj. Hanter mouezh oa deuet da vezañ anavezet eo bet ar c'han-ha-diskan un nebeud bloavezhioù zo. Hirio eo braset ar strollad, ambrouget eo ar merc'hed gant tri soner. Peadra da grouiñ eben, amañ filmet er gwel yaouank er miz pase. Ar memes kanerezed eo, hein, met gant paotred tro-dro, gant ha gant Kerdin a-mouezhioù, giz ma weler. Hag penaos un tamm klokadur eus ar pezh hon oa savet a-raok dek bloaz zo, quoi. Ar strollad eben a glask lakaat tammoù modernelezh er c'han-ha-diskan. Ar pozioù n'int ket hengounel, met skrivet gant Marine. Kontañ a ra kudennoù a-vremañ, 'vel an ekologiezh pe ar repuidi da skouer. C'hoant hon oa lakaat war-wel ivez ar c'hrouiñ testennoù hag ar c'han-ha-diskan dre vras gant un doare sonerezh a vez ket klevet kement-se ar sonerien aze Antoine Lahaye, Julien Stevenin ha Jonathan Dour a zo a zo barrek evit evit just a-walc'h krouiñ doareoù sonerezh nevez, sonioù disheñvel 'vez ket klevet c'hoazh 'ba bed festoù-noz. Eben ne oa nemet ur grouidigezh evit emvod ar Gelted en Oriant, daou vloaz zo. Jonathan Dour, paotr ar violoñs, oa paeron ar merc'hed yaouank. Chomet eo da seniñ ganto, ken entanet ma oa gant testenioù Marine peurgeket. 'Meus goulennet da Marine ba skrivañ ar muiañ posubl ba pozioù evit tennañ ar pozioù hengounel ha evit lakaat ba traoù traoù nevez quoi. Ha se 'neus plijet din kalz quoi. Gellet ba sikour ur plac'h yaouank hag a skriv e brezhoneg traoù diwar-benn traoù traoù a-vremañ. Dedennet oc'h? Pladenn gentañ eben zo paouez dont maez. Ar strollad vo gwelet war al leurenn ivez dervezh diwezhañ ar bloaz da geñver fest-noz nozvezh Kalanna e Kaodan.